4 macam obat batuk, tapi belum sembuh. Apa yang salah? Kebanyakan orang berpikir bahwa minum obat adalah solusi. Tetapi yang dibutuhkan anak terkadang adalah hal kecil. Berikut 3 tips yang bisa dilakukan ibu di rumah. 1. Minum air hangat yang cukup. 2. Udara kamar jangan kering, pakai humidifier. 3. Tidur yang cukup ditambah pelukan ibu. Kadang obat yang terbaik itu adalah waktu, perhatian, dan kasih sayang. Obat boleh, tapi pelukan bunda akan jauh lebih